Lebih baik aku mengejar masa depan daripada mengejar wanita yang tidak pasti. Karena masa depan tidak akan berkhianat pada siapapun yang sungguh-sungguh memperjuangkannya. Aku tidak mau habis tenagaku untuk membuktikan cinta pada seseorang yang bahkan tidak tahu arah hatinya. Aku lebih memilih lelah membangun sesuatu yang nyata daripada tersesat dalam perasaan yang sementara. Karena pada akhirnya, masa depan yang pasti lebih berharga daripada cinta yang belum tentu.